Thadou hi Manipur a dinga alen pen, atam pen kahi uve ti chu ahin, ahin, hitia kibouna ho, kilungboina ho, boutamna ho jouse hi leiset chunga hin kihoutoh kal a kichamna ding dang aumpoi ti chu, mihem eiho sese in itahsan hilouvin Pathen in jong ana tahsan. Pathen in jong achepi hi. Hichea chu Isaiah khun hungin kihoutoh ute ti hi Pathen tah in jong asei in. Hiche Pathen thucheng hi mangcha in kum ni hi Reconciliation Forum Movement, Recons Movement ana kitin, khangdong hon ana kipatdoh in. Itha ijung akipan in, sum le pai, ilungthim akipodoh in, iji icha dot man louvin, nampi damna ding ahile ti hin, kum ni jen groundwork ana kibol in. Tunia hi avel a kasei kit ding ahin, platform kamu jousea kasei ahin. Hichea chun strategic planning akibol in, hiche dungjui chun kihoupi dinga lom sese hi identify akibol in. Thingnoi mi ho jouse, tutu in ni in aum uvin, ahivangin abahkai ho jouse aumna cheh uva akidat lut in, akikihoupin, athu kisei le, amo tah jeng in jong, hiche kal a inam u damna ding dang um taponte atiuvin ahi. Hiche go kihou louvin, nalhai le nau, nacholna um jongle nin hesah uvin, kapan diu ahi ti chan gei jong ana sei uvin, ahivang amaho chun keiho kana kingai pouvin ahi. Chuban in, eiho ipankho neite hi jeh uvin, phung le chang gui nei ihi jeh chun, phung le chang kiloikhomna inei ho jouse kikimupin, chuban in phung bulpi ho jouse kitoukhom pin, mi jouse chun kihoutoh tilouvin inam u hi damna ding um ponte ti chu mi jouse chun ana pom in, hiche go kihou louvin Kuki Inpi hin, Thadou Inpi hin, CSO inei sun u, student body lang ho jong alang lang in kikimu poi in. Achaina in, amaho jousen kihoutoh ding kihon jong pha kasah uve ti jeh uvin, amaho phung letterhead a kihoukhomna kahung pan diu ahi tin soi akai uvin, a letterhead uva chun anopnau eipe uvin, abonin file akibol in, tunin document akibol soh kei. Kihoutoh ding akiti hin conclave hi ana kibol in, hichea chun vangset umtah in, kahung ding ahi tia ji thoa pi ho chun, ipi thu ipi la hitam a kon tah chun kahung lou ding ahi ati uvin ahile, Thadou as a tribe a, a list a um chu phung 30 le phung ni, 32 ho lah chun 29 ahung in, dangse ho chu ahung tapon ahile. Chuni chun, ajo a Pu J. Thongnem in, imacha aumlou jeh chun katha asem, kalung athi deh ati. Imacha umpoi kiti le kisei khel ding ahi. Tunia hijeh a kikhop thei u hi Recons result ahi ti jong kasei nom e. Ipi jeh a ham kati le, amahon ana hahsei u chu Thadou hi guinu toh seibeh lou ding ahi. As a tribe a pom ding ahi. Achuti le kanom ve hung ve. Achi thu chu sei tou te. Manipur a dinga Meitei te bantah a atampen te hi vai le. Ipi jeh a chu tuna hi achom chom a kikhen u ham. Khat in Thadou tin, khat in Mate tin, khat in any Kuki tribe tin. 2011 a chu inangol jep jiu a chu atampen iphah u hin tua hi mi akhang jep tan ikihoutoh lou vai le atampen hilou diu hi. Ajeh chu tension na masei in mihem in atam ahin pen, ngan atam achi pi ti. Chea chu eiho democracy a cheng hi jeh uvin mi tamte thu chu ching ahi. Mi tamte vaihomna ahi. Chuche chun itam u hi ikisuhlhom thei lou diu ahi. Chuche chun kihoutoh ngai tia chu kihoutoh dinga chu kikou khom hin. Ipi chun asumo a hung lou ham. Akikhol khol a le, achaina chun thalchoi ho thu dan in akiseidoh kit in. Hijeh chun tuna in seidoh nom hi, Thadou chu As a tribe ma pom iti iti uva, mi jouse chun pom khom ding idei uva, ipi jeh a chu, Thadou chu, ivet na le 32 clans lah chu, koi chun a control ham ti study kibol a le, out of 100, 99% hon Thadou hi adei dia control ve. 91% ho hin thu kinei lou chu. Hiche 9% ho hin, kihouto ding jong deilou, kihoucham ding jong adeilou. Insung khat a chengkhom a, adammo pa chu ipi ti dammo ham ti lungnat dang umsa neilou. Ahi chu 91% hon, 91% has no right, has no voice, has no choice. Achuti ding ahile, hiche 91% ho chu, keiho jong Thadou kahiuve tia um teitei nalai diu ham. Democracy a chu majority voice ti ahin. Eiho hi North Korea gam a cheng ihipouvin. India hi democratic country, the largest democracy in the world ahin. Achuti le, ipi jeh a 91% ho thu chu chi lou ham ti ahi. 91% ho thu chi ding ahile chun, chunia chu, keihon Thadou hi kadei tapouve ti jongleu hin isei thei u ahin, Thadou hi tin kakhel tauve ti jong isei thei u ahin, ahivang chun. Hiche chu bol jongleu hin anatna damlou ding ahile kan dei poi ti jeh chu. Ami kichepi deh lou ahi. Tunin, damna ding khatvei chun talk show a eisei uvin. Ken kasei chu, damna ding hin Pathen natoh khat angai e. Ani nan mihem natoh angai e. Akhatna hi, Pathen hin, hiche nam mite ajon jong asei tan, Manipur a dinga chu, eimi pao tho chu award ana kipe hi, Kuki pao tiu te. Kuki pao tho chu 1000, hiche khang a 1000 kiti chu tu khang a ijat ding kahepoi na. Tama tam ding e. Ahia chulai khang a chu ei, kei kaneo lai jong Sikia cha ana kidon a. Imphal to Saikul a cheng 5 bhara ana kipe chu. Kei khang kaneo lai se. Amaho khang a chu 1000 chu ijat ding. Kolang pe ding e. Achuti ahile, tunia amaho kiletsahna hi, atampin te kahiuvin, keiho thu chi ding ahi tia government jong convince abol uva, abol thei chan abol ahin. Eihon, damna dinga kasei khat vang chu le, ipi ham tile Pathen in eisuhdam lou le, idam lou ding. Number one, Pathen in phatthei aboh hiche nam mite chunga hin thil ni asep tan ahi. Khat chu ipi ham tile, meidoina lhagao eisei lhah piu chu. Chubanga hangsan te chu tuna min in le lou aphit jongle ipi sei ngam o. Thipchan a ivet uvin lang. Chubanga hangsan te chu thisan naisan iso le ipao ngam lou piu na. Meidoina lhagao khat eipeu chu. Ani na hi lungboina lhagao khat jong eipeu chu. English pao chun the spirit of confusion khat eipeu. Chapang ho jouse keiho college a kaboi bang bang ma chu tua chapang ho hi boi gam ta. Ajeh a chu tuna hi Pathen in asuhdam ding khat angai in, ani na eiho kipatna diu khat jong aman, eiho kipatna diu khat chu ipi ham tile. Tuna hi, any Kuki tribe, amaho nasei chu, nungah hel a, nakihel a, anjo in, Pu Ngamlan jong asei tan, kihouto kon meeting nakisem a, amaho chu khankho a, Pu Chonghang te hin, Pu Haokip te hin, Hangmi ho hin, chule Touthang ho hin, Pu Touthang te ho hin, hiti chun, phung namkim chun, amaho chu, khankho dol in, a inseh uva ana che kit uvin, ana jol uvin. Hiche chun, kihouto ding kisan jong chu ana nom pouvin ahi. Vannoi leiset a dan mong pen nam chu, hiche nam mite hi katina chu ipi ham tile, vannoi leiset a dialogue a thil akikhe, akisolve lou, ima um pon ahivang eiho dialogue a thil kisolve thei lou ahi. Dialogue a thil akisolve lou jeh a chu, tunin, ibol diu khat aumin, hiche chu ipi ham tile, next census hi eiho target ding ahi. A way forward ken kasei ma chu le, dihtah chu, any Kuki tribe a hi mi ijat hin ana pom jong hi dih pon ahi. Ahin ana kipapi chu ipi ham tile Kuki chu amang ding sa chu akisuhing e ti thu hin, hitia tuna tribe a pang ding bang ana kigel lou ahi. Amahon asei chu, nanop nop kibel uvin. Keiho neisuboi hih uvin. Ajeh chu, Thadou chu kapu pau hin, Pu Gao, Pa Gao, keihon kakicha ve tu. Pu Gao, Pa Gao kichate chun, nangho jong Thadou hung um in ti chu, ipi ti hithei ding ham. Keiho pu bang hilou chu ipi kahung diu ham ti chu hi question. Hijeh chun, ka TSA te hon, ahilou le adang dang hon jong, Thadou chu as a tribe a pom ding ti pau hi Record Movement a pat chun kichehsah in hiche Thadou hi ka pu pau ahi ti chu kichehsah in aphongdoh uvin, hiche chu Record chu ima ahipoi tina ding ahipon. Chua pat a suhchet nau thil khat um jeh a chu eihon jong, amahon jong nanop nop kibel tauvin ti jeh a chu tile, Pu Ngamlal in joh asei banga chu, ipi hile, hichan gei ibol tau diu chun, kihoutona um kit masang sen, any Kuki tribe chu kitup chan in kipom taute ti chu kihou lhahna ahi. Tua hi kitup chan a kipom diu ahile, ibol a ibol ngai uva le, ithipi diu, ithipi ngam u ngai in. Thipi kiu hilou in ihinpi u ngai. Thil khat ibol a ithipi kiti chu ihinpi lou le kan lou e. Tunin, aboi hi, Kuki lang kiti jep hoi, ichi jep jiuvin, thil achal thei pon. Tulai khang in angol jep hon natoh achal jep jep e. Amaho veleu chun, hangsan jep u chu. Eiho hi ichi jep u ham, ichuhna ding hi ha vet behseh uvin, ichal jou pouvin ahi. Hijeh chun, ibol a ibol ngal lou le, thipi ngam utin, itu icha in hinpi ngam hen ti chu kei sei. Achi dinga chu ipi bol diu ham. Akhahdohna diuva thil dang um pon, census a hi phung 20 le phung ko ho hi kichehsah a any Kuki tribes ikilah uva ahile, chuteng le chun Thadou chu atampen ipoi ti nahetdoh teng ule, democracy a chun keiho minority thu achepoi ti nahetdoh nia hung khah neo le ahipoi, kihou cham ute antiu jongle chu keiho chu welcome hi nalai. Ajeh chu Sapten, blood is always thicker than water. Thisan hi tui sanga asasa jo ahi. Tunin amaho chu paina ding ahibol hipon. Nasopiu kahi vangin alou theilou a chu kabol u ahitai ti chu ahetdohna diuva next census teng le hin, any Kuki tribe hi number one a patna dinga hi ibol thei ibol diu hin, hiche ding chun number one preach ibol diu hin. Pathen thusei preaching abol, preach ibol diu hin. Preach bolna ding chu ipi ham itile awareness ha sem a sem diu hi khangdong ho lah hin. Anina hi, P, preach lah hin, P hi nadoh le chun reach ahi. Phung jouse reach ibol diu, insung jouse reach ibol diu, khangdong jouse reach ibol diu. R hi nadoh kit leu chun each. Preach, reach, each. Ha sei a sei diu. Alhunna thei chan a ilhunsah diu. Mi jouse i convince diu ahi. Achuti lou a le, next census a hi i jo lou uva ahile, ga jo lou ahive. Hijeh chun tunin, ken kasei nom pen chu, achaina kasei nom pen vang chun, let's fight together for our rights instead of fighting each other. I rights a diu chun dingkhom utin, eiho le ho, ikidal jing sang, ikinah jing sang uvin ti chu chomcha kahin sei hintin, kakipah in, seikhel um le Pathen in eingaidam hintin, sei bangin, itua itu ngal uva ahile, thipi utin, hinpi utin, hatpi utin ti chu chaina kasei in, kakipah e.